Цундела Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза гӀиллакхехь гӀиллакх хилла. Веза ца вуьйш, оьгӀаз ца оьхуш, тӀе мохь ца хьоькхуш, ле ца луьйш. Муха иза шен асхьабегара цхьаъ даьлча, цунна хьоьхуш хилла цо. ХӀара иштта ма далийта, хӀара иштта хьуна, хӀара далийча и хуьлу хьуна, важа далийча важа хуьлу хьуна. Амма веза вешин мохь хьоькхуш, хьаж юкъе шад хӀоттийна лелаш ца хилла. Оцу кепара таханлерчу дийнахь, масала, наха хӀун до, шена уллехь волчо цхьа далийта ца дезарг далийча, ахьа муха далийтар дара хьайгара иза? Хьо иштта ма ву, вуьшта ма ву, хӀара важа бохуш, юьхь йохуш, цунна и юханехь тӀех детташ, хӀара дуьххьара ца даьлла хьоьга, ва хӀара шозлагӀа даьлла, хьо даим ву иштта, дагадогӀий хьуна хьайгара даьлларг бохуш, цхьа хӀумаш тӀех детта. Иза вай дуьненан кийрахь мегар долуш хӀума дац. Цигахь «Вайлул ликулли хӀумазатин лумаза» боху Дала. Ӏазаб ма ду юьхь йохуш болчу нахана а, гӀийбат деш болчу нахана а Ӏазаб ду. Цундела стегегара юьхь яккха а мегар дац, и юьхь Ӏаьржа хӀоттош. Стагана цуьнгара даьлларг я тӀех детта а мегар дац, цунна халахетарш деш. Я цунна гӀийбат дан а мегар дац. КӀеда хила веза, мерза хила веза. ГӀалат даьллахь, цунна дӀадовзийта деза шегара даьлла долу гӀалат. Цуьнгара и ца далийта, цунна хьехар дан а деза. Амма цунна тӀех детташ, и юьхь Ӏаьржа хӀиттош нахана хьалха, и хӀума лело мегар дац.